Kua whakawhiwhia he rōpū waiata o konei ki tētahi tohu teitei mō te āhua o ā rātou waiata i waiatahia mai rā e rātou i te whakataetae waiata nui o te ao i tū i Amerika. Kātahi anō ka hoki mai i Amerika. Ko tētahi tira waiata kua eke ki ngā taumata tiketike o te ao. Horekau he mea taonga puoro me kī, he horekau he taonga whakatangitangi. He tohu hiriwa i whakawhiwhia ki a rātou i te whakataetae Barbershop o te ao. Nā rātou anō me ngā hapori i kohi pūtea, e 20,000 tāra te utu. E haere ana mātou ki, ki rō kura, ā, whakaako ai i ngā tamariki, ā, kia pēhea te, te whakamahi i tēnei o ngā, o, o, o ngā momo waiata. He tokowhā engari i te rā nei he tokotoru. Ko tētahi he tama nō Ngāti Kahungunu, ko ērā atu nō Te Moananui-a-Kiwa. The music comes from the heart and you know you don't have any instruments, you don't have any backing tracks, all it is is just the pure vocals. E 50 ngā rōpū whakataetae, engari i tuarua rātou. Ko rātou te rōpū tuatahi o waho i Amerika ki te whiwhi i tēnei hōnore. Just to be mixed up with with guys who have won gold medals in the past um, and just to be called out second, how, yeah, as William said before, lost for words and we just had an awesome time. Hāunga anō rā te waiata, he aha te mea nui ki a Marcellus? Travel uh, premium economy all the time, choose chicken satay or beef, um, and yeah, get to eat salad and drink wine. Oh, it's, it's really good. Obviously, plan is to upgrade this from a silver to a gold. Hiriwa ināianei, kourā te tau e tū mai nei. Ngāhuia Wade, Te Karere.